El día comenzaba con un susurro. No con el bullicio del mercado, ni con el galope de los caballos reales. Solo con el crujido de los tablones bajo los pies de Teodoro, mientras abría las contraventanas de su pequeña casa de cal en la ladera de Toledo. Teodoro, torero de mediana edad, vivía solo. Su capa colgaba, ordenada, sobre un clavo de hierro, su montera dormía sobre una silla baja. Cada mañana, se inclinaba con calma para lavar su rostro en una palangana de cobre. El agua tenía aún el frescor de la madrugada, y cada gota parecía recordarle que aún estaba vivo. Aún tenía coraje, aún tenía que enfrentar al toro. En la cocina, colocaba un poco de pan del día anterior sobre un paño bordado por su madre, y servía aceite de oliva en un platito de barro. A veces, lo acompañaba con un puñado de almendras tostadas. El pan crujía suavemente al partirlo con las manos, y su aroma mezclado con el del aceite traía recuerdos de la infancia, cuando aún no llevaba capa ni escuchaba vítores. Ese día era especial. El rey Alfonso XIII visitaría la ciudad, y entre los festejos, se esperaba una corrida de toros como pocas. Pero Teodoro no sentía prisa. Con la calma de quien se conoce bien, encendió una vela de cera gruesa. El sonido leve del fuego encendiendo, el aroma de resina derritiéndose. La casa olía a madera vieja, a cuero gastado, a sueños antiguos. Hoy no me apresuro, murmuró, porque hasta los pasos lentos llegan a la plaza. A unas cuadras de allí, en el alcázar decorado con cortinas de terciopelo y paredes recubiertas con tapices moriscos, el rey tampoco dormía. Alfonso XIII, de rostro joven y bigote cuidadoso, observaba el amanecer desde un balcón de piedra. Había llegado a Toledo para escuchar a los poetas, para beber vino con los nobles, pero también, aunque no lo admitiera, para ver a Teodoro. Aquel torero silencioso, aquel hombre que jamás alzaba la voz, que nunca parecía celebrar sus victorias. El rey se vestía con ayuda de su ayuda de cámara, pero esa mañana pidió estar solo. Quería sentir el roce de la seda sobre su propia piel, ajustar los botones de nácar con sus propios dedos. Como si vestir el cuerpo fuera también vestir el alma. Desayunó lentamente, pan con membrillo, queso de cabra, uvas frescas, y una infusión de hierbaluisa que llenaba la sala con su perfume dulce y calmante. Mientras masticaba, pensaba en la capa roja de Teodoro ondeando como un río de sangre, en el toro que embestía como el destino, en el silencio del torero después del triunfo. El rey no envidiaba su fama. Envidiaba su paz. Hoy hablaré con él, pensó. Hoy sabré qué hay debajo de esa capa. La plaza todavía dormía cuando Teodoro pasó frente a los naranjos. Caminaba sin prisa, como quien va al encuentro de algo que lleva esperando mucho tiempo. Cada paso sobre la grava hacía un sonido suave, como si la tierra misma susurrara historias viejas. Se detuvo un momento a oler una flor de azahar. Ese perfume, entre dulce y amargo, le recordaba a su hermana, que solía trenzarle pequeñas coronas de flores cuando eran niños. El recuerdo le arrancó una sonrisa leve. Un gato pardo cruzó la calle. Una anciana barría el portal de su casa, y al verlo pasar, le ofreció una higuera seca envuelta en un pañuelo. Teodoro la aceptó con una reverencia exagerada, como si fuese un regalo de la reina misma. La anciana rió, y el día pareció inclinarse a su favor. Al llegar a la plaza, las gradas aún estaban vacías. Un par de niños jugaban a toreros con un saco de yute. Teodoro los miró un rato desde la sombra. Luego, se sentó sobre una piedra, sacó un cuaderno de tapas gastadas y escribió. Hoy siento que algo empieza. No sé si es miedo o esperanza.
pero la capa no pesa. Y eso ya es un signo. Antes del mediodía, Teodoro caminó hacia el taller de doña Clara, la costurera más vieja y más sabia de Toledo. No había torero en la provincia que no hubiese pasado por sus manos de hilo y aguja. El taller olía a lavanda seca, a lino al sol y a historias no contadas. En el rincón, una jaula contenía un canario que no cantaba, pero que miraba a todos con ojos de sabio. «Te he hecho una capa nueva, Teodoro», dijo Clara sin alzar la vista de su labor. «Pero no por vanidad, sino porque esta lleva algo especial». Teodoro sonrió. La capa era granate oscuro, con bordados dorados que solo se notaban cuando la luz los tocaba de lado. La tela crujía con un sonido apenas audible, como si susurrara secretos cada vez que se movía. «Tiene el peso justo para protegerte», añadió Clara. «Ni más, ni menos. Como una buena promesa». Mientras ella le ajustaba la chaquetilla, él se fijó en los pequeños detalles, el cosido perfecto de las solapas, el perfume tenue a cera de abejas, el roce de los alfileres contra su cuello. Era casi un ritual, como los antiguos, donde cada pieza tenía su momento, y cada sonido, como el clic de las tijeras, formaba parte de una música sagrada. Al salir, la campana de la puerta sonó con un tintineo suave. Clara lo despidió con una frase que solo decía en días especiales. «Hoy, pisa con calma. Y deja que el destino te encuentre donde tú estés, no al revés». Cerca del convento, Teodoro se detuvo en una pequeña taberna donde siempre almorzaba en silencio. Allí lo conocían bien. El tabernero, don Marcos, ya tenía preparada su bandeja favorita, pan rústico con chorizo ahumado, aceitunas negras con romero, una rodaja de tortilla de patatas que aún estaba tibia, y un pequeño cuenco con higos secos y miel. Se sentó en su rincón habitual, junto a la ventana. Afuera, el sol comenzaba a pintar las fachadas de tonos cálidos. Dentro, el cuchillo al cortar el pan hacía un sonido limpio y redondo. «¿Hoy es el día grande?», preguntó Marcos, dejando caer una servilleta de lino con gesto teatral. «No sé si grande, pero sí, distinto», respondió Teodoro, llevándose una aceituna a la boca con calma, como si cada mordisco pudiera revelarle algo nuevo. Detrás del mostrador, una joven pelaba naranjas. El aroma cítrico flotaba por la sala, mezclándose con el del vino que se servía en otras mesas. Teodoro respiró hondo. Aquello también era parte del rito, comer despacio, agradecer en silencio, observar sin juicio. Después de comer, pidió un café muy suave. El sonido del molinillo, el vapor que suspiraba desde la máquina de cobre, y la taza caliente entre sus manos. Cada sorbo era como un ancla. Un descanso antes de la danza. Pagó dejando 2 monedas, y una palabra. «Gracias, por siempre calmarme el alma». La plaza comenzaba a llenarse. Los estandartes rojos y amarillos ondeaban desde los balcones. El murmullo del público llegaba como un rumor lejano, como el oleaje del mar que no se ve, pero se intuye. Detrás del burladero, en la penumbra del callejón de acceso a la arena, Teodoro encontró al rey. Estaba solo, vestido con un traje azul oscuro, sin joyas ni escoltas. Solo un hombre más entre hombres. «Sabía que estarías aquí antes que nadie», dijo el monarca, con una sonrisa serena. Teodoro inclinó la cabeza con respeto. «Y yo sabía que vendría, no como rey, sino como espectador». Hubo un silencio largo, como una pausa de aire en un canto gregoriano. «No vine a ver una faena», continuó el rey.
Vine a ver cómo se sostiene un alma entre el miedo y la belleza. Teodoro asintió. Entonces verá, que esa alma no es solo mía. Es de todos los que aman algo más que su propia vida. Una campana lejana marcó la hora. Era el llamado a las gradas, al sol, al polvo, a la sangre que no mancha, sino que escribe. El rey extendió la mano. Buena suerte, Teodoro. El torero la estrechó con firmeza, y en ese gesto, entre dos mundos, quedó sellada una amistad que ningún decreto firmaría. A medida que el sol alcanzaba el punto más alto, comenzaron a sonar los tambores. No eran estruendosos, sino graves y rítmicos, como el latido de un corazón antiguo que anunciaba algo solemne. Teodoro caminaba lentamente por el pasillo empedrado que lo conducía al patio de cuadrillas. Con cada paso, el sonido de sus botas resonaba con eco suave. Las paredes blancas de cal reflejaban la luz como espejos vivos, y el aire tenía ese olor mezclado de cuero calentado por el sol, hierro viejo y perfume de flores secas. Allí, en el patio, esperaban sus compañeros, picadores, banderilleros y mozos de espadas. Algunos bromeaban para quitarse los nervios, otros cerraban los ojos como en oración muda. ¿Hoy vuelas o pisas firme?, preguntó Julián, el banderillero más bromista, dándole un suave codazo. Hoy hago ambas cosas, pero por dentro, respondió Teodoro, sonriendo con la comisura de los labios. Un mozo joven le ofreció un vaso con agua de azahar. El cristal estaba frío, y el líquido olía a patios andaluces, a siesta bajo el limonero, a infancia. Bebió despacio, como si con cada sorbo descendiera un escalón más hacia la calma. En un rincón del patio, un caballo resoplaba suavemente. El viento levantó un poco de polvo y una hoja seca rodó hasta los pies de Teodoro. La recogió, la miró, y la dejó sobre el sombrero de un niño que lo observaba en silencio. Para que te acuerdes de que hasta el viento tiene manos, le dijo al pequeño. Antes de salir al ruedo, tocaba el momento más íntimo y delicado, vestirse por completo con el traje de luces. Teodoro entró a la pequeña habitación con muros de piedra y techo bajo, iluminada por una lámpara de aceite que olía a lino y a cera caliente. Su mozo de espadas, Fermín, ya lo esperaba con todo dispuesto, los pantalones ceñidos, la chaquetilla bordada en hilo de oro, las medias de seda, la faja color cielo apagado, y los zapatos negros tan lustrosos que reflejaban el parpadeo de la llama. Hoy llevas el verde oscuro, dijo Fermín. El mismo que llevabas cuando debutaste. ¿Te acuerdas? ¿Cómo olvidarlo? Aún sentía miedo al ponerme la capa. Y ahora la capa tiene miedo de no estar a tu altura. Rieron. Era una risa breve, como un soplo entre dos silencios. Teodoro se vistió lentamente. Cada prenda tenía su propio sonido, el roce de la seda, el chasquido del cinturón al ajustarse, el suave crujido del encaje al doblar los brazos. Fermín le ató la corbata blanca con dedos de abuelo. No hay nudo más firme que el que se hace con amor, murmuró. Cuando Teodoro se miró al espejo, no vio a un héroe ni a un valiente. Vio a un hombre vestido de historia, de miedo, de deseo, y de una calma serena, como la de quien va a bailar con el destino y no teme pisar en falso. Y entonces llegó el momento. El portón de madera se abrió con un chirrido profundo, como si el ruedo respirara al fin después de un largo sueño. La luz lo envolvió todo. El polvo dorado danzaba en el aire, y el sonido de las palmas crecía como una ola. Teodoro cruzó el umbral y sintió como todo se detenía. No era miedo. Era silencio interior.
Los primeros pasos sobre la arena eran siempre sagrados. Sus botas hacían un crujido suave, casi como el sonido de la nieve al caminar, pero cálido. Cada grano de arena tenía historia, cada sombra tenía memoria. Miró hacia las gradas y vio rostros, manos, pañuelos, sombreros. Pero lo que más sintió fue el murmullo colectivo. Como si todos compartieran un mismo aliento. El toro aún no estaba. Pero él ya estaba danzando, en su mente. Levantó la capa por primera vez, y el viento le respondió con una caricia. El sol dibujaba sombras largas. Y justo en ese instante, entre el polvo y la luz, sintió algo, no un presagio, sino una certeza pequeña como una semilla. Hoy, algo cambiaría. No para mal. No para gloria. Sino para que el alma recordara que vivir también es un arte. El primer toro de la tarde era negro como la tinta derramada en un pergamino. Su piel brillaba al sol, tensa, musculosa, y sus ojos no buscaban pelea, sino comprensión. Teodoro lo vio salir como se observa la llegada de un viejo conocido con quien una vez se discutió y se desea reconciliar. Se llama Lucero, dijo el monosabio al pasar, sin mirar a nadie. Hijo de tormenta. El nombre le pareció poético, como si el animal portara en su pecho una historia sin escribir. Lucero trotó al centro del ruedo con fuerza tranquila. El público murmuraba, pero Teodoro solo oía el viento. Levantó la capa con delicadeza, como si ofreciera una manta tibia a un niño recién despertado. El toro olfateó, bajó la cabeza, se detuvo. Teodoro lo respetó. Tú decides cuándo, susurró, sabiendo que el verdadero arte no se impone, se espera. Y entonces el primer pase sucedió, la seda roja dibujó un círculo suave, y el toro giró como siguiendo una estrella invisible. No hubo ruido. Solo ese suf que hace la tela al cortar el aire, como una nota de flauta entre álamos. Tras los primeros pases, Teodoro se retiró unos pasos hacia la barrera de madera, esa línea que divide lo sagrado de lo humano. Allí se apoyó un instante. El sol le golpeaba la nuca, y el sudor bajaba por su cuello como una gota antigua. Cerró los ojos y, por un momento, no estaba allí. Estaba en su infancia, en el patio polvoriento donde su abuelo le enseñaba a leer con voz baja. Cada palabra es un toro, decía el viejo. Si la enfrentas con miedo, te pasa por encima. Si la respetas, baila contigo. Abrió los ojos, y la multitud aplaudía un pase de otro torero. Teodoro sonrió. El tiempo no se movía linealmente aquel día, se doblaba, como la seda de su capa. Sacó de su chaqueta un pequeño amuleto de madera con forma de campanita, tallado por su madre. Lo besó sin hacerlo notar. Hoy bailamos tú, yo y el destino, susurró a su pecho. El toro esperaba. Paciente. Como si también necesitara aquel respiro. Después del primer tercio, los toreros volvían brevemente a sus rincones, donde los mozos les ofrecían agua, sombra, palabras suaves. Teodoro se sentó en un banquito bajo el toldo. Fermín apareció con una servilleta de lino limpio y una cestita de mimbre. No olvides comer, aunque sea poco, le dijo, dejando la cesta a su lado. Dentro había pan de anís, suave y tibio, recién horneado. Su aroma era como el de una mañana de fiesta en el pueblo. Tomó un trozo, lo partió en la boca y dejó que se deshiciera lentamente, sin prisa. También había una copita de vino dulce del sur. Al beberlo, sintió el calor bajando despacio por la garganta, como un abrazo que va desde el alma al estómago.
¿Sabes?, dijo Fermín. El vino no está para embriagar, sino para recordar. ¿Recordar qué? Que estamos vivos. Teodoro asintió. Miró al cielo. Un gorrión se posó en el borde del toldo. Le pareció que cantaba para él. Y en aquel momento, entre el sabor del anís, el canto del pájaro y el murmullo de la plaza, Teodoro pensó que quizá el arte no estaba en vencer, sino en detener el tiempo por un rato y hacer que todos respiraran al unísono. Los aplausos llegaron como una lluvia suave. No eran estruendosos, sino redondos, constantes, como si las manos del público tejieran un manto de aprobación que cubriera a Teodoro y a Lucero. Teodoro, aún con la capa extendida, miró de reojo al palco real. Allí, el rey Alfonso inclinó la cabeza con una sonrisa leve. Llevaba una capa azul oscuro, con bordados de oro, y una copa de vino que giraba entre sus dedos distraídos. Ese chico, dijo el rey a su consejero, tiene la tristeza de los hombres buenos. ¿La tristeza, Majestad? Sí. Aquella que no se ve, pero se siente en cada gesto. Mientras tanto, Teodoro dio un último pase bajo, casi a ras del polvo. Lucero giró, y sus pezuñas rozaron la tierra como pinceles. El sonido de los aplausos seguía, pero para Teodoro ya era otra cosa. Era el eco del día en que por primera vez sintió que el silencio podía ser arte. Esa noche, en la pequeña habitación del mesón donde se alojaba, Teodoro se sentó junto a la ventana con una vela baja. Sobre la mesa, junto al peine de hueso y un frasquito de esencia de azahar, reposaba una carta cerrada. Estaba escrita por una mano femenina, con tinta violeta y lacre rojo. No la había abierto en semanas. Sus dedos dudaron. Finalmente, la rompió con cuidado. Teo. Me contaron que volverás a Madrid en primavera. Aquí los naranjos ya tienen flor. No escribo para pedir nada. Solo para decirte que cuando caminabas por la plaza con los zapatos llenos de tierra y los ojos llenos de cielo, eras el niño más libre que conocí. A veces, al oler la capa de mi padre, aún siento tu risa. Que los toros te respeten y que tú nunca olvides mirar al cielo después de cada pase. Con ternura. Lucía. Teodoro cerró los ojos. En el silencio, el sonido del viento entre las tejas era como un susurro antiguo. Lucía, murmuró, aún sigues floreciendo en la memoria. Esa madrugada, Teodoro soñó con su padre. No como era en los últimos días, cansado y con los ojos hundidos, sino joven, con la misma chaqueta de lino que usaba en las ferias, oliendo a lavanda y sudor limpio. Estaban en una plaza vacía. No había público, ni toros, ni arena, solo una luz dorada y el eco de un tambor lejano. ¿Sigues bailando con bestias, hijo mío?, preguntó el padre, sin recriminación. Sí, pero ahora bailo también conmigo. El padre sonrió. Recuerda lo que te dije el día de tu primer capote, la fuerza está en la pausa, no en la prisa. El sueño se deshizo como una hoja llevada por el viento, y Teodoro despertó con la sensación de haber abrazado a alguien que ya no estaba. La vela seguía encendida. En la calle, un panadero comenzaba su jornada, y el olor a harina tostada entraba por la rendija de la ventana. Teodoro se incorporó y dijo en voz baja: Hoy torearemos no por el público, ni por el rey. Hoy torearemos por los que nos enseñaron a ser suaves en un mundo áspero. La mañana en el pequeño pueblo despertó con una suave luz dorada que se colaba entre las persianas de la modesta casa de Teodoro. El aroma del pan recién horneado flotaba en el aire,
mezclándose con el perfume del campo cercano, donde la lavanda comenzaba a florecer tímidamente entre las piedras. Teodoro se estiró lentamente, dejando que el calor del lecho le acariciara la espalda antes de incorporarse con cuidado para no despertar a su esposa, Clara, que aún dormía plácidamente. La capa que Teodoro había heredado de su abuelo, tejida con lanas de ovejas de la sierra y teñida con un tono azul profundo que recordaba al cielo antes del atardecer, colgaba junto a la puerta. La capa era mucho más que una prenda, era un manto cargado de historias, de caminos recorridos y de sueños susurrados en noches de invierno. Mientras preparaba un poco de agua tibia para lavarse la cara, Teodoro escuchó el rumor lejano de las campanas de la iglesia anunciando la hora de la misa. Era un sonido familiar, tranquilizador, como un latido pausado que marcaba el ritmo pausado y constante de la vida en el pueblo. Decidió dar un pequeño paseo por el mercado para recoger algunos ingredientes para la cena. La plaza, aunque sencilla, ya se llenaba de vida, vendedores con puestos de frutas, hortalizas y hierbas aromáticas, niños correteando tras una pelota de cuero, y vecinos intercambiando saludos y noticias. Teodoro, con su capa recogida alrededor de los hombros, saludaba con una sonrisa a cada rostro conocido. Se detenía a observar los detalles, la textura áspera de las pieles curtidas, el brillo opaco de las cerámicas, el cantar suave de los pájaros que se posaban sobre las ramas de los olivos cercanos. En ese día tranquilo, cada pequeño gesto parecía una pincelada en el lienzo de la vida cotidiana, una melodía silenciosa que invitaba a la calma y a la contemplación. Al volver a casa, cargado con un saco de higos secos y un poco de queso fresco, Teodoro se sentó junto al hogar donde el fuego aún chisporroteaba entre las brasas. La luz anaranjada dibujaba sombras que bailaban lentamente por las paredes de adobe, creando un refugio cálido y acogedor para el descanso de cuerpo y alma. El crepúsculo cayó suavemente, cubriendo el pueblo con una manta de tonos lavanda y carmesí que parecía detener el tiempo. Teodoro salió al pequeño patio trasero de su casa, donde la tierra olía a hierba mojada y a tierra fresca, y se sentó bajo la sombra protectora de un viejo roble. La capa, doblada cuidadosamente sobre sus rodillas, parecía absorber la tranquilidad del momento. Pensó en las historias que esa capa había visto, días de trabajo arduo en el campo, noches de velas encendidas en la taberna, risas compartidas alrededor de una mesa rústica. La capa era un testigo silencioso de la memoria del pueblo, un puente entre el pasado y el presente. Mientras el viento susurraba entre las hojas, Teodoro cerró los ojos y dejó que el silencio lo envolviera. Imaginó las estrellas asomándose tímidamente en el cielo nocturno, guiando a los soñadores hacia un descanso sereno. La vida, con sus ritmos sencillos y sus detalles tan profundos, le recordaba que la verdadera magia residía en la calma y en la atención a lo cotidiano. Al abrir los ojos, vio a Clara acercándose con una pequeña lámpara, su luz amarilla temblorosa iluminando su rostro dulce y sereno. Se sentó a su lado y juntos contemplaron el cielo que poco a poco se cubría de estrellas, mientras el aroma del campo y la cercanía del hogar creaban un espacio perfecto para dejarse llevar al sueño, bajo la capa protectora del tiempo y del amor. La noche avanzaba lentamente, cubriendo el pueblo con su manto oscuro, apenas iluminado por la tenue luz de las estrellas y las primeras luces de las lámparas de aceite en las ventanas. Teodoro permanecía sentado en la mesa de madera, repasando mentalmente las tareas del día siguiente. Su mano rozaba distraídamente la suave textura de la capa que colgaba cerca, recordándole la importancia de conservar las tradiciones y el legado de sus antepasados. El sonido lejano de un búho resonó entre los árboles, acompañado por el murmullo del viento que recorría los campos y jugaba con las hojas secas. Era un canto tranquilo, casi hipnótico, que invitaba a cerrar los ojos y dejarse llevar por el sueño.
Clara lo observaba con ternura desde la puerta, sabiendo que pronto la paz invadiría la mente de su esposo. Al apagar la última vela y acomodarse bajo la manta tejida a mano, Teodoro se permitió un suspiro profundo, sintiendo el peso del día disiparse lentamente. La capa azul, como un manto invisible, parecía envolverlo en una sensación de protección y calma, transportándolo a un tiempo donde el mundo se movía con la cadencia pausada de los corazones que saben esperar. El amanecer llegó sin prisa, tiñendo el horizonte de tonos suaves y dorados. Teodoro despertó con la serenidad que solo los sueños plácidos pueden otorgar. Afuera, el canto de los gallos marcaba el inicio de un nuevo día, mientras el aroma del campo, mezclado con el frescor de la mañana, invitaba a salir y recorrer el mundo con renovada esperanza. Con la capa sobre los hombros, Teodoro salió al exterior, donde el aire fresco acariciaba su rostro y el silencio matutino le hablaba en susurros de nuevas historias por descubrir. Observó los primeros rayos de sol filtrándose entre las hojas y se sintió parte de aquella tierra antigua, un hilo más en el tejido infinito del tiempo. El pueblo comenzaba a despertarse, y con él, la promesa de días sencillos pero llenos de sentido. Teodoro caminó despacio, dejando que el ritmo pausado de la vida le guiara, mientras la capa azul ondeaba suavemente a su espalda, guardando el sueño de tantas generaciones y preparando el camino hacia un futuro tranquilo y luminoso. La tarde caía con una luz dorada que parecía acariciar cada rincón del pueblo, bañando las calles de polvo y piedra en un resplandor cálido y apacible. Teodoro, envuelto en su capa azul, caminaba lentamente hacia el río cercano, donde el agua fluía tranquila, reflejando el cielo que comenzaba a vestirse de tonos anaranjados y rosados. El murmullo del agua era como un susurro antiguo, que contaba secretos olvidados a quien estuviera dispuesto a escuchar. Teodoro se sentó en una roca junto a la orilla, dejando que sus pensamientos fluyeran con la corriente, sintiendo como la calma lo envolvía por completo. Los pájaros regresaban a sus nidos, y el canto lejano de un ruiseñor acompañaba el lento declinar del día. Era en esos momentos sencillos, en esa quietud compartida con la naturaleza, cuando Teodoro encontraba la verdadera paz, aquella que no necesitaba palabras, sino solo el silencio y el latir tranquilo del mundo. La noche había caído por completo cuando Teodoro regresó a casa, el fresco del atardecer aún suspendido en el aire. Clara lo esperaba en la puerta, con una sonrisa suave y la luz cálida de una lámpara de aceite iluminando su rostro. Sin palabras, se tomaron de las manos y entraron juntos, dejando que el calor del hogar los acogiera. Teodoro colgó su capa con cuidado, como si así pudiera conservar todo el amor y las historias que guardaba. Se sentaron junto al fuego, donde las llamas danzaban lentas, creando sombras que parecían contar sus propias historias antiguas. Mientras el crepitar de la leña llenaba la habitación, Clara comenzó a contarle una historia, una leyenda del pueblo que hablaba de sueños bajo mantos protectores y de almas que encontraban descanso en la sencillez de la vida. La voz de Clara, cálida y pausada, arrulló a Teodoro y lo acompañó hacia el sueño, profundo y sereno, envuelto bajo la capa invisible de la tranquilidad y el amor. El aire de la madrugada era fresco y lleno de promesas silenciosas. Teodoro se despertó antes del alba, con el corazón ligero y la mente despejada. Afuera, la bruma acariciaba suavemente los campos, cubriendo todo con un velo plateado que parecía hecho de sueños. La capa azul descansaba sobre la silla, esperando para envolverlo en su abrazo cálido. El silencio del pueblo, roto solo por el canto lejano de un gallo, invitaba a la contemplación. Teodoro salió al exterior, sintiendo la frescura del rocío en sus pies descalzos, y respiró profundamente el aire puro de la mañana. Cada inhalación parecía llenarlo de una energía tranquila, que lo preparaba para enfrentar el día con paciencia y serenidad.
Mientras caminaba lentamente hacia el huerto, el sol comenzó a asomar tímido entre las montañas, derramando rayos dorados que despertaban la vida en cada rincón. Teodoro pensó en la continuidad del tiempo, en cómo cada día era un regalo envuelto en pequeñas maravillas, y sintió un profundo agradecimiento por estar presente en aquel momento simple y perfecto. El pueblo despertaba lentamente, con el murmullo de las primeras actividades diarias, el crujir de la madera, el sonido de las ruedas sobre la tierra y el canto alegre de los pájaros en los árboles. Teodoro se acercó a la plaza, donde algunos vecinos ya comenzaban a preparar los puestos para el mercado. La capa azul ondeaba suavemente en su espalda mientras saludaba con calidez a cada conocido. El bullicio era amable, lleno de rostros sonrientes y gestos amables que tejían el entramado invisible de la comunidad. El aroma del pan recién horneado se mezclaba con el perfume de las flores y la tierra húmeda, creando una atmósfera acogedora y tranquila. Teodoro se detuvo frente a un pequeño puesto de hierbas medicinales y eligió con cuidado unas hojas de romero y lavanda, pensando en la infusión que prepararían esa noche para acompañar el descanso. La vida seguía su curso sereno, y bajo la capa que llevaba, Teodoro sentía que estaba protegido no solo por la tela, sino por el abrazo silencioso del tiempo y las tradiciones que lo sostenían. La tarde avanzaba con una suavidad que parecía detener el tiempo. Teodoro caminaba despacio por el sendero que bordeaba los campos de trigo, observando cómo las espigas doradas se mecían al ritmo del viento suave. La capa azul ondeaba tras él, como una extensión de su propio ser, acogiendo el calor del sol que comenzaba a esconderse tras las colinas. El canto lejano de una flauta se mezclaba con el susurro de las hojas, creando una melodía íntima que invitaba a la reflexión y a la calma profunda. Teodoro se detuvo junto a un viejo roble, cuyas raíces se extendían firmes y fuertes bajo la tierra, y apoyó la mano sobre su tronco rugoso, sintiendo la vida ancestral que latía en aquel árbol centenario. El mundo parecía respirar con él, compartiendo un momento de paz que no necesitaba palabras. Bajo la capa, como en un refugio sagrado, Teodoro permitió que sus pensamientos fluyeran libres, recordando las historias que le contaban de niño, cuentos de héroes y de almas que hallaban descanso bajo mantos protectores. La noche se acercaba lentamente, cubriendo el pueblo con su manto oscuro y estrellado. Teodoro volvió a casa, sintiendo el frescor de la brisa nocturna que refrescaba la piel después del día cálido. La capa azul, ya un poco gastada pero siempre acogedora, le envolvía con su familiar abrazo. Dentro, Clara lo esperaba con una sonrisa serena y una taza de infusión de hierbas, preparada con el romero y la lavanda que él había escogido esa mañana. Se sentaron juntos frente al hogar, donde el fuego crepitaba suavemente, llenando la habitación de un calor acogedor y luces danzantes. Mientras sorbían la bebida caliente, Clara comenzó a contar una historia antigua, sus palabras calmadas y lentas, como un susurro que acariciaba el alma. Teodoro cerró los ojos poco a poco, dejando que la voz de Clara y el abrigo de la capa lo llevaran hacia un sueño profundo y tranquilo, envuelto en la magia sencilla y eterna de la vida en aquel rincón antiguo de España. La brisa matutina traía consigo el aroma fresco de la tierra húmeda y el canto alegre de las aves que despertaban al pueblo. Teodoro, envuelto en su fiel capa azul, salió al jardín para cuidar las plantas que Clara había sembrado con tanto cariño. Sus dedos recorrían suavemente las hojas, sintiendo la conexión íntima con la tierra que los sustentaba. El sol comenzaba a elevarse, proyectando sombras largas y doradas sobre el camino de piedra. Los sonidos cotidianos, el murmullo lejano de los animales, el leve crujir de las ramas, creaban una sinfonía tranquila que acompañaba cada movimiento de Teodoro. En esos instantes, el tiempo parecía desacelerarse,
permitiendo que cada sensación se volviera más profunda y consciente. Se detuvo un momento para contemplar el horizonte, donde los campos se extendían como un mar dorado bajo el cielo azul. Con un suspiro satisfecho, supo que, a pesar de las dificultades y los cambios, la vida seguía su curso sereno, envuelta en los pequeños momentos de paz que guardaba bajo su capa. La tarde caía suavemente, pintando el cielo con tonos cálidos de naranja y violeta. Teodoro regresó al pueblo tras una jornada tranquila, sintiendo en su corazón la calma que solo la conexión con la naturaleza puede brindar. Clara lo esperaba con una sonrisa y una manta tejida, lista para acogerlo en el refugio del hogar. Se sentaron junto al fuego, donde las llamas danzaban lentas, iluminando sus rostros con una luz dorada. Mientras compartían un té aromático, Clara comenzó a relatar una antigua leyenda, su voz suave envolviendo la habitación con una atmósfera de misterio y ternura. Teodoro escuchaba atentamente, sintiendo como cada palabra tejía un puente entre el pasado y el presente, entre los sueños y la realidad. Poco a poco, la serenidad lo fue envolviendo, y con la capa azul cubriéndolo, se dejó llevar por un sueño profundo y dulce, listo para recibir un nuevo amanecer lleno de esperanza. El sol de la mañana iluminaba el pueblo con una luz suave y dorada. Teodoro despertó sintiendo una paz profunda, como si el mundo entero conspirara para regalarle un día especial. Decidió salir a caminar por los senderos que conocía tan bien, saludando con cariño a los vecinos que comenzaban su jornada. Mientras avanzaba, notó algo diferente en el aire, una mezcla de esperanza y alegría que se percibía en las risas lejanas y el brillo en los ojos de las personas. Al llegar a la plaza, vio que el pueblo se preparaba para una celebración, una fiesta que uniría a todos en un abrazo de amistad y gratitud. Teodoro sintió como la calidez de la comunidad lo envolvía, recordándole que, aunque la vida estuviera llena de desafíos, siempre había motivos para sonreír y compartir momentos de felicidad bajo el mismo cielo. La fiesta comenzó con música y bailes que llenaban la plaza de colores y risas. Teodoro y Clara se unieron al baile, dejando que la alegría los llevara como una corriente suave y poderosa. Los niños corrían felices, las conversaciones fluían como el vino de las copas, y cada mirada reflejaba el cariño compartido. En medio de la celebración, Teodoro sintió la presencia de su capa azul como un símbolo de protección y amor, un recordatorio constante de que, aunque el tiempo pasara, las raíces profundas siempre permanecerían firmes. La noche se llenó de estrellas que parecían danzar al compás de la música, y la magia de ese momento quedó grabada en su corazón. Entre risas y abrazos, comprendió que la verdadera fortuna no estaba en las posesiones materiales, sino en el amor y la comunidad que habían construido juntos, bajo el manto invisible que los unía a todos. Cuando la fiesta llegó a su fin, el silencio de la noche volvió a envolver el pueblo, pero ahora con una serenidad renovada y un brillo especial en el aire. Teodoro y Clara regresaron a casa, tomados de la mano, sintiendo que cada paso era una promesa de días llenos de esperanza y calma. Se sentaron frente al fuego, con la capa azul extendida entre ellos, como un abrazo cálido que cerraba el ciclo del día. Teodoro cerró los ojos lentamente, dejando que la voz de Clara le susurrara historias de sueños felices y futuros luminosos. Envuelto en aquella tranquilidad profunda, con el corazón lleno de gratitud y amor, se dejó llevar hacia un sueño dulce y eterno, sabiendo que, bajo la capa de Teodoro, siempre habría un refugio para el alma y un hogar para el espíritu.